A lu ai jahpawt kabu hpa mungga hpe aten jaw na hkap madat n-gun la nga ai nu wa hpung masha ji nban yawng hkra Hkristu hta ngwipyaw kabu gara nga myit ga. Dahpawt manap hkrung ai mungga bai jawm hkam la lu na matu, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 9, kaji 37 kaw na 38 lapran kaw mahta da ai re. Dai rai nna, shi a sape ni hpe shi tsun mu ai gaw, n mashang shara law law nga ai, amu galaw na ni mahtang n law ma ai. Dai majaw, dai mam madu gaw shi a nmut hta amu galaw na masha shang shangun dat ya mu ga, hpyi nga mu, ngu wu ai. Mungga ga baw hpe n mashang shara ngu na ga baw jaw da nngai. Ndai chyum daw gaw Madu Yesu a matsun mungga law law kaw na ra grau ahkyak dik ai matsun langai mi re. Lai sai bat kaw tsun sai hte maren, Hparishe ni hte Madu Yesu a ningmu gaw grai shai ai. Ya mung, Yesu a hpang kaw yan kanawng na nga shawa masha ni hpe Hparishe ni mu ai gaw, lani mi wan mang de du na hkru krawp ma na, mam n san n myen kawp ni hku na mu ai. Madu Yesu gaw lani mi sumsing mam dum de mahkawng bang la hkrum na matu, dan la shu la na, masha saw shaga taw ai, myin jawng taw nga hkauna pa hku na mu ai. Hparishe ni gaw mara lu ai masha ni hpe tara jeyang shamyit kau na matu tam ningwan sawk hkawm nga ai. Yesu gaw mara lu ai masha ni hpe hkye hkrang la na matu sak jaw ap nawng ai. Myin taw nga ai hkauna pa gaw n dan la dingsa, myin krawp lai wa ai baw re. Tsun mayu ai gaw, Madu Yesu a n law la ai sasana hkrun lam masum ning laman, Yuda mung pyi n chyam ai, kachyi sha re yi ngam kaw sha shi kabye kau da lu ai. Yuda mung a shinggan de dan la shu la na matu la dingda jawng nga ai, dam lada la ai n mashang shara hpring chyat hkra naw nga ai. Shanhte shu la hkrum na matu Yesu ra nga ai. Hkaw tsun dan ai wa n nga yang, shanhte gara hku na la lu na? Lai wa sai shaning 100 ning jan hta e maigan sasana sara kaba ni, anhte karing karang Jinghpaw bum ga n mut mangai ngai, mam myin jawng nga ai hpe mu na, dik hkra yak ai, dam lada la ai panglai, hkun hkraw la ai zaibru jang, tsaw dik ai bum shagawng ni, sung la ai krung sinwa ni hpe rap tawt lai di asak galai na, dwi sau dik ai mungga gun sa wa na, anhte hpe sa pawt jaw ai. Dai mungga lusha sha na, dai ni anhte amyu sha ni karawt shaw ai zawn rai galu kaba wa ai. Kaga ni hpe sasana bai galaw lu ai madang de du saga ai. Dai gaw, Madu Yesu a yip mang sharan daw chyen sha naw dik tup ai lam re. Madu Yesu a matsun num htet num ra ga gaw, mungkan hproi hkra tsun ndau share mu nga ai re. Nta kaw na kyu hpyi sasana sha galaw ai hte gaw tang n du ai, tatut htim ra nga ga ai. Martin Luther gaw Hkristan makam hte seng nna shi hte hkam la masa bung ai hpungki kaba langai mi nga ai. Ndai hpungki wa gaw mungkan prat madang shachyut nna n chyi n gu, n rau n htau, kyin kadau galai shai taw nga ai ten shi gaw hpungki jawng kaw asim sha dung nna tara shadik, kyu sha hpyi taw nga ai. Lana mi ndai hpungki kaba wa yup mang mu ai. Mungkan daram dam ai hkai sun kaw e, marai langai sha gara hku shu ngut na, grai myit tsang ba la ai hte dai mam shu nga ai wa hpe, kadai re i ngu na atsawm sha chyan mada yu yang, shi manang Martin Luther rai taw ai. Shaloi shi kajawng na, aw, n rai sai, kyu hpyi dung nga ai kaw na rawt nna, shi a hpungki hkring yawng raw sharun kau da nna, shu la dan la na matu saw shaga taw ai mungkan mangai yin wa de tatut htim kanaw shang mat wa sai. Anhte tatut htim na atsam n lu tim pyi, kyu hpyi n-gun jaw, hpaji jaw, n-gun aga, arung arai grau na gaw, sasana i nga masan sa hkrung kaba jat htam wa na lam hta, ja gumhpraw mung madi wa taw langai mi re. Dai ni anhte nkau gaw tinang a nawku hpeng hpe sha shagreng nna, shinggan de sasana n lu galaw mung grai law ai i, dai gaw hka kap wa ai baw re. Sasana n galaw ai nawku hpung gaw si wa ai, gumhpraw n jai ai nawku hpung gaw n sut su ai zawn n chye kaba wa ai. Nawku hpung ngu ai gaw num shingni re i, Madu Yesu a myit tami num nnan ni re. Lani mi Madu Yesu hte hkungran poi shang na num nnan wa akip akap lasi lamun rai taw yang, la nnan myit pyaw na i, mayu du Karai Kasang kabu na i, ahpum asau, abawng alang, akam asham n-gun hpring tsawm ai hte kaga de sasana bai galaw lu ai ni tai na matu, anhte nawku hpung ni yawng yawng hpe Yesu myit mada nga ai. Ya ten Karai Kasang a hkauna pa gaw mam myin krawp hkra du mat na tsang ai majaw, lawan latan dan la na matu dem e dam e nga na marawn jahtau garu taw sai. Nkau gaw myin krawp lai wa na, yawn du krung jawng myi prwi si hte yawn madai hkrap sharung nga sai. Lawan sa je la na matu hpuntang hte tsem nga na shaga marawn taw ai ten du nga sai. N mut shang na matu, Madu Yesu a matsun gaw laja lana rai taw sai. Kadai sa na, Esaia daw kaba 6 kaji 8 kaw myihtoi Esaia gaw, "Ngai nga nga nngai, ngai hpe shangun dat rit, ngai sa na," ngu na share lu ai ni hkrai tai ra nga ga ai. Hkristan shagu gaw Karai Kasang a dum de langai ngai hpe sha pyi woi wa na lit kaba jaw da hkrum ai ni hkrai re, yup nga mau nga na ten n rai sai. Tinang a bungli dabang kaw sha aten n shama kau ga, ndai mungkan Karai Kasang a hkauna pa bungli dabang de n mut shang na matu n rau n htau rawt saga law, ngu na ndai mungga hte woi myit mang n-gun la nngai. Yawng hpe Karai Kasang n-gun atsam shajat ya nga u ga, chyeju kaba sai, bai hkrum ga. Hkying dan shagu Madu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a lapran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan shagu Madu gaw grai mai kaja,